Añáttu eén ekkán din aibó. Allah no gorók, Allah no gorók, Allah no gorók. Iman amol banai zodi banda duniyaittú zai no fari de óile, banda, abadul abad címa sára hañdat táa foribó de, hañdaye haz dibo na? Matá na ze? No dibo. Etolla, ó hañdura nobir fuain, ó hañdura nobir ummot, hañdo, hañdo, hañdo. Kiyólla hoi faro na? که برابر می‌کند شاه مجید، اشک را در وزن با خون شهید. Ack de farsi maze sukor faní re. Ze Allar banda bole, ze Allar bondi maiyafua morotfua, Allar dhore hañdibo, hañdi hañdi sukor faní felaibo. Allah bole sukor faní inore Allar rastat foran di rokto felai di cóhid ól asé de. Ki ól asé de? Cóhid ólor rokto loi, hañdoiya sukor faní loi, Allah bole faldar maze fuan goribo. Subhanallah. Hañdile laf asé né naki gunári asé? Ó bái, hañdo. Hañdi hañdi fuañitte uçí Allattú mago. کون بیماری ہے یا رب جو نئی مجھ میں ہوئی، عافني من كل داء واقض عني حاجتي. Allah, bái o dustó ar buzurgó, Kesa bái? Abai kesa? Ki óiye rande fórai giyé goi. Allar dorbarot fuañitte uçí uçí hañdo. Fañs wokto nomaz fori fori hañdo. Ki goró? Mato bái? Jahannamot dibo de yíanolla hone hañder? Mato na bái. Hañdite hañdite meçittú ki bair óiye? Hotodin tákibo hañdat? Eilla hañdi tañdi baade, bái o dustó ar buzurgó, ebela soó ze ikká soó ya, zomin meçi duniyar maze dhoilla né hoór dhoilla asé? Mato na ze. Hoór dhoilla nái? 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 Meçi doro yó asé, norom ó asé, hala yó asé, dhola yó asé, nái? Zeto dhoilla meçi asé, fottek dhoillattú ekka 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 loi Adamor futula, Adamor jisim, Adamor koleb, Adamor hak, Adamor haiya yíanore Allah zate pake banaiyé. Adamore banaibar cót cúde meçi doro gín loi naki norom gín loiyé? Norom gín loi naki dhola gín loiyé? Dhola gín loi naki hala gín loiyé? Zeto dhoilla meçi asé bekkínottú ki loiyé? Mato na ze. Ekka ekka bekkín. Etolla Adamor fuain ó eto dhoilla óiye de duniyait. Buzíle baade ze manúic beci ranga, íbaré ki meçi beci foijjé? Lal meçi beci foijjé. Ziba hala, íbaré ki meçi beci foijjé? Hala meçi beci foijjé. Ó bazi, Allah billah, añárar ukkóra ibá enken dil doro, Allah billah, gelda hailla ye din bóri tar kona tera banai di diya. Toóu aijja beinna ekkán tokkán de lagi di no de aram óiya. Hé, enken dil doro ya. Hé, en hoile buzíle bade, ukkóra ibáre ki meçi foijjé? Mato na ze. Ar baze ukkóra asé de, Allah billah, dil norom de, norom no. Ó, are mamu, are mamu, mamattu beci ruk de, kini gu dabai gori bella, ukkóle dabai de, ekkán tokkán de na. En hoi añçur uddí bele de na, aram óiya. Ibáre ki meçi beci foijjé? Mato na ze. Norom meçi foijjé diya. Norom, doro meçi, norom meçi, hala meçi, dhola meçi, ranga meçi, zeto dhoilla asé, bekkín loiyóre Allah hare banaiyé? Adamore banaiyóre, Adamor gaa maze Allah foran golai diyé. Subhanallah. Bái o dustó ar buzurgó, añára ze báiyain wazot aiccí, añárare hoó de insán. Duniyair maze zedún insán accíl, ehón zedún insán duniyait asé, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait aibó, tamam duniyair insán ólor baf óiye de, tamam duniyair insán ólor guijja óiye de Hozorot Adom aláihis salátu wassalam. الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Añára duniyair tamam insán ólor baf óiye de Adom aláihis salam. Añára tamam duniyair insán ólor ma óiye de ma Hawa aláihas salam. Bái o dustó ar buzurgó, baf Adom aláihis salátu wassalam hoódde íbaré Allah zate pake banaiyé de meçi di. Ki di ze? Ze meçi loi Adom aláihis salátu wassalamoré Allaye banaibó, aijjó no bana, banaibó diya. Adom aláihis salamoré banaibár agottú ze meçi loi banaibó, e meçire Allaye hoódde, "Ó meçi, إني خالق منك خلقا." Ó meçi, tui meçi loiyóre ódun añí Allaye insán banaiyum. Ki banaiyum? Banaiyé na aijjó? Banaibó de. Banaibár agottú Allaye hoódde, "Ó meçi, tui meçi loiyóre añí hodún insán banaiyum. فإن هم أطاعوني." Ó meçi, tui meçi loi banaiyum de insán úne añí Allar etaat goríle, añí Allar gulami goríle, añí Allaye zeén hoiyé eén tará zodi sole de óile, أدخلتهم الجنة. Añí Allaye taráre jonnotot diyum. Alhamdulillah. وإن هم عصوني. Ó meçi, tui meçi loi banaiyum de insán úne añí Allar naformani goríle, añí Allaye zeén hoiyé eén tará no solí, tarár mon mozin tará zodi sole de óile, أدخلتهم النار. Añí Allaye taráre jahannamot diyum. Nauzubillah. Buzá faijjí né, hono buzón rarái? Tui meçi loi banaiyum de insán úne añí Allar gulami goille, ítarare añí hoçé diyum? Mató na ze? Jonnotot diyum. Zodi añí Allar naformani goríle, taráre jahannamot diyum. Eén hoónor fore meçiye hoódde, فقالت الأرض يا ربي. Zomine hoódde, "Ó añáre falodde Allah." Zominoré faloiya hon bole ze? Mató na ze? زمین کو پیدا کرنے والا بھی کون ہے؟ زمین کو پالنے والا بھی کون ہے؟ Zomine hoódde, "Ó añáre falodde Allah." Añára insán ólore faloiya hon? Ze? Hon ze? Kempot así de rifuzi ólore faloiya hoó? E fuaindóttu fusár loi zai. Fuainde hoó de, añáráre sim karde faledde hoó. Bouaindóttu fusár loi goi. Bouainde hoó de, hoijja bazali mottor hoó to, onoráre no hoó falla. Ki hoó? Ei, lamba cura no matis, tonna háir. Hone hoó de? Boriyainde hoó de. Har har hoó de? Sorkaror háidde. Sim kardottú háidde, tonna háir en hoó. Suldari sáde óigiyoi de ítarattú fusár loiliya, mamu keéngorí solor? En hoilé, keéngorí ká solto bazi, keñsa bazar faide no na? Kiyé fale de? Kiyé fale de bái? Keñsa bazare fale de né, náki Allaye fale de? Sim karde fale de né, náki Allaye fale de? Maa boin ólore hoó zadde, sorkare fale de né náki Allaye fale de? Palne wala koun hai? Hon de? Kiyá en hoilé, añáráre ze sim kardor maze 13 kezir dóre soil der, soil iín dánottú óiye né náki baiyonottú óiye? Ze dánottú soil óiye, dán iín zominot ó né náki asmanot ó? Ze zominot dán ó, e dán iín zot dile ó de né náki pesraf goille ó de? Ki goille ó de de? Pesraf gorile, pesraf gori dile dán ó de né zole de? Zoli zagói de pesraf gori dile. Mosjidot doin dháwor kuñça asé de íba, giróssoror no ruwer. Imam sábe asóror nomás fori hoódde, "Mamu, íba no ruiba né ki?" En hoór. Te girósse hoódde, "Baade íba rui keétto, íba ruileyó zoli zagói de." E duún maincé hoódde, "Eçe mutile dán goittó óibo," en hoór. Pesraf goille dán ó de né zole de? Dán ó de kiyór dara? وجعلنا كل شيء حي من الماء. Tamam duniyar jinis ól beggúnore Allah zate pake zinda raké de, tamam duniyar jinis ól beggúnore toru taza raké de, cúndor raké de, zinda raké de, fanir dara. Kiyór dara de? Kiyór dara raké de de? Ze fanir dara dán ó, ze zoror dara dán ó, e zor dóiya Amerika né? Mato na ze? Zor dóiya hon? Zor dene wala koun hai? وأنزل لكم من السماء ماء. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. پیاسی زمیں کے منہ میں میکشوں آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, Porwardigare Alom, fudinna zomin, zin fuai giyói, eilla zominore tui Allaye asmanottú zor diyóre bizai felaiyós de no na? Buzí faijjó né hone óibo ze? Zor diyé de hone? Mato na bái. Ebbar ilamor maze asé. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا. Allah formadde Kurane Pakor maze, ó Allah, ze Allaye tuáñralla zominore bisána banai diyé, ó Allah, ze Allaye tuáñralla asmanore sal banai diyé, Buzá faijjí né, hono buzé? زمین پیدا کرنے والا کون ہے؟ Ze? Allah, e zomin zodi añára banaitam, eçé kemp boitó ditam né? Ze? No dito. Duñraito de, hoçé zodde ói. Añár zominor mazé hoçé leptin bandodde óito. Añárar bái o dustó ar buzurgó, bazo gorib maincé zodi uggwá cúndor bou fa, dhoóñr maincóttu, dhoóñr maincór fuaindóttu yían zaite zaite fanir tirar lade. Buijjó né, no óibo? Afá, hoó tuáñr faikor faní enke moza, hoó. Ibá afá moza óiye de né faikor faní moza óiye de? Ze? Ibáre hoó de leittar muk okkolor bus. Leittar muk okkolor bus. Gorib maincór fua zibáye cúndor bou faiyé, íbar yót zai dhoóñr maincór fuainde zeén goríbo gorók. Gorib maincór bou íbattú cói tháa foré. Íbattú báicun nái diyor baade. Íba bous baade, bekkún íbar diyor. Íba bous baade honódin nonon ói no fare. Kiyá? Gorib maincór bou íbaye zodi dhoóñr maincór fuainde zeén gorér eén zodi íbar cói no táa, dhoóñr maincór zominottú laittái tulí dibo de. No ze? Íbare añára Ruáingga hotár maze leittar muk okkolor bous eén hoó de. Ki hoiló de? Onoráre añí ki mesal dilam de? Bái o dustó ar buzurgó, zendilla dhoóñr maincór fuainde gorib maincór bouwóre zeén goríbo gorók, cói tháa foré. Añára duniyar insán óle zominor maze zeén goijjóm goijjóm, zeén goríyom goríyom, éilla cói tháa fán gorí zominoré banaiyé de hone? Mató na ze? Sóiya. Zominor maze dó diya haçiló mana no goré, honda di kuriló mana no goré, foça di añsiló mana no goré. Ó Allah, zomin zomin tottora fán gorí garí saladde. E damfar, therak, Marsa, Esalam, Saudiya, Burak, Hanif. No buzó? Héndilla maikru, lengkru, faizru, faradu, nuha, thonthon, mini thonthon, CMC, tren, rel ókkol saladde, dune dun garí saladde, zomin tomin tottora. Honódin zomine eén hoiyé né, "Héi, añár fiçor uttú hoçé garí saladde?" Mana goijjé né? Éilla cói tháa fán gorí zominoré banane wala kon he? Allah he. Leptin banailó mana no goré, mosjid banailó mana no goré, rasta banailó mana no goré, dhein goriló mana no goré, foça di añsileyó mana no goré, honda di kurileyó mana no goré. Bái o dustó ar buzurgó, engorí cói tháa fán gorí zomin banoiya hon? Allah. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسی زمیں بنائی، کیا سما بنایا۔ Allahu Akbar. Yar fore asmane zuwaiyó ze. Há? یہ سقف کون ہے ابھی تک نہیں، اسے دیکھتے یوں ہی دنیا گئی۔ Gór ekkán bañdíle furan ói zagói. Mosjid ekkán bañdíle furan ói zagói. Ó Allar banda, Rosulor ummot, ze asmannán aññí edde one dekír, eilla asman yián añár baftará deikké né? No matiba. Añár dadatará, dhoóbatará, dhoóbar dhoóba, dhoóbar dhoóbar dhoóba, dhoóbar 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 dhoóba. Ene ene zaite zaite Adom alaihissalam óite foijjonto زمیں پر گئی کتنی نسلیں گزر رہی، اس کی حیات پہ سب کی نظر۔ Zominor uottú hodún hodún nosol ókkol guzori gel goi. Koume Ad, koume Samud, koume Ferun, Boni Israil hoó, Yuhudi hoó, Nasara hoó, tamam duniyaittú hodún hodún insán ól, hodún hodún gucthí ókkol guzori gel goi de, bekkúne asman yiánoré eilla deikké né ar dhoilla deikké? Asman yián furan óiye né? یہ سقف کہنہ ہے ابھی تک نئی۔ Ei furana sal yián aijjó foijjonto nuwa. Furanoni nai, ek rongor táke fangori, gongkang rongor, nila rongor, sobz rongor, asmanore paida karne wala zat kon he? Allah he. Allah asé né duniyait? Mató na ze? Aba, e mosjid tánor maze hodún tuni diya foijje, kesi diya foijje, faif diya foijje, dasa diya foijje. Foijje né? Há? Allah formadde, خلق السماوات بغير عمد ترونها. Allah zate pake asman banaiye de, tuni nai. Asé? Há? Bangladecót nai diri, India asé né? Haiderabadottu, Jommuttu aiccó dune deikkó né? No do. Asé né tuni? Afganot asé né? Pakistanot? Iranot? Erakot? Kuwait? Dubai? Saudi Arab? Algeria? Nigeria? Sudan? France? British? America? Russia? Canada? Zeçé zaiba zo. FIFA World Cup ot potoma foijje de Argentina asé né asmanot tuni? Nai. Honikka nai. Tuni sára asmanore kaem goróiya zat hon? الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Allahu Akbar. Asman zomin banoiya hon? Yar for Allah hoódde, وأنزل من السماء ماء. او اللہ، جس نے آسمان سے پانی کو اتارا۔ Ó Allah, zibáye tuáñralla asmanottú ki diye? Faní. Ki nazil goijjé? Mató na bái. Faní nazil gorí ki goijjé? Allah hoódde, فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Ze Allaye asmanottú faní nazil gorí, ze fanír dara tamam kisimor gulagal ókkol zin tuáñra nize hór, ar kissú nizor januar ólore hábor, thík na? Mató na ze? Asmanottú zor donor dara keri uiththé, keri nai hái naki goru háiye de? Goru háiye de inti dud boinné, dud ín ki goijjí? Aññí háiyi. Tóile ódode ín ó añálla no né? Mató na ze? Eilla gorí asmanottú zor doiya hon? Allah. Allaye asmanottú zor no dito buli dán óito né? Dán no óito, soil óito né? Soil no óito buli bossa buri sim kardor maze aní faitto né? Aní no faitto buli 13 kezi dóri di faitto né? Tóile dene wala kon he? Ede nai hoçé hoilam. Doiya hon? Allah. Sim kard tuáñrar górot aní diye de hone? Allaye. Allaye handúla aní diye de. Ei buzí ódde, no buzí ódde. Doiya hon? Allah. Añára dhoóñr manúic gili de né sim kard naki gura manúic gili de? Dhoóñr manúic gili de. Ei hísabe tóile ibáre baba dóro. Ibá ki dóro? Allah doiya baba, aní doiya Allah. Añí hoidde maitto. Allah. Ín no aró mata hoibo. Allah. Baba. Añára fuzzí ainde háiyore din bor sokka geloiya. Allah doiya, baba aní doiya. Fuzzí ainde háiyore dine din bor Free Fire keloiya, gram bud keloiya, 1xBet ot thiañ maroiya. Allah doiya, baba aní doiya. Fuzzí ainde háiyore mobailor kuna sibi sibi, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok soiya. Allah doiya, baba aní doiya, Bou ziyain de háiyoré añára bazarot gilé goi, e góror gua, o góror gua, o góror gua, neeli gattala boi, fuan mazé mobail loi di, fokimanir nathok sóiya. Ki sóiya? Dóiya hon? Mato. دینے والا کون ہے؟ Na mato ka he? Ín no bare beci mata foribo. دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ Ona no hoiba Allah dile. Eén gumot aram óiya. Allar hukum óile. Aiyó na ze. Saba, te dekíba. Oda. Ó dala bazu, aiyó na bazi. Allar wasta aiyó na. Eén kina? Gór dhai gór na, mata asé niki? Aijjó Allah dile. Ó hát diyo de gurada. Ó gurada. Ó hala dakin. Ki aijjó? Dóiya hon de? دینے والا کون ہے؟ Añáráre no. Añáráre no. Allahil azim. Añár dene bana adum bekkún añár cágirittú añí Jalalain foráibar cómot ekdin kitab uggúa saidde ere failam de, Musa alaihis salatu wassalam ratiya wa, onora gótona hoiyum de no añí, ratiya wa bouwottu fet gorí dóijjer ar ki tuaibálla giyé de eçe? Ona mato na. Oin tuaibálla giyé de eçe Allaye Musa alaihissalamore nobi banai félaiye. Ki banai félaiye? Baikká gorí hoiddé de onorare añí. Ki banai félaiye? Allah hoódde, "Ó Musa, اذهب إلى فرعون إنه طغى." Za, Ferunnar doór de goi. Zaiyóre eén hoó goiya, "لا إله إلا الله موسى كليم الله." Kolima íbar dawot de goi. Kolima íbar ki de goi? Hare hoódde? No mate. Musa alaihissalam giyé de dawot dibolla naki oinolla? Iya hoódde tui hoçé zagói? Há, hoilé Musa alaihissalam mone mone bábedde bóle, "Ó Allah, tui añáre dawot dito zaite hoór ri. Óre añár bou uggúattu fuar, sóolot za uggúa andárot télai aiccí. Dhagu bilul ó mile. Hín ore keén goijjó ma?" Ín kúli hoónne náki mone mone hoódde? Ín onó boni óri bere, añárar decót ói cúru goijjé de. Ene dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aiccí na, aññí dekír onó no de hoódde, bicí gom gom manúic aiccé. Aññí onóre hoói de. Kukurimu, kaeka maekar, mitinot za de eçé wa. Ei, tuáñra bekkún to aidde aile aikká mitinot za foribo, hoódde ya, ukórar moidan hodún bekkún bandá uçíbo bilot. Bekkún áti ya belar. Iya keén goijjé mone mone bábedde, kúli hoi fare né? Mato na ze. Abba, añáttu dán hodún ore áti ya belar, hoi fare né? Musa alaihissalamore yó Allaye nobi banaiyóre Ferunnar eçé zaito hoódde añára, ore bou tui ki ór? Fuar, sóolot za uggúa andárot, cíyale nizagói né, bage nizagói. Yá aññí keén goijjóm? Eén hoódde Allaré hoónne náki mone mone hoódde? Mone mone. Añára gura de banda goijjó de. Mone mone gail dile done done zaibo. Eén udi hoitán dua. Mone mone gail di din, mone mone hoódde. Allaye zane né? Zane dibar nam hó? Ze? إن الله عليم بذات الصدور. Sinar bútore ki guzore din zane dibar nam hon? Lat né, Monat né, Suwag né, Uzza né, Bogwan né, hon? Ze? Allah. Allaye zane. Etún Allaye ódode Musa alaihissalamore cíkar. Allaye kissú no hoór Musare. Musaye zin kúli no hoór, Allaye báñgi no hoór. Allah hoódde, "Musa, tor laçi loi muúntu fattór asé de íbat bari mar sai." Bari maijjé, bari maijjé mottor ek songha uçí giyói. Ar uggúa mar bari, ar ek songha uçí giyói. Ar uggúa mar bari, ar ek songha uçí giyói. Ar uggúa mar. Tin forot sózai baade, tin falda zai baade, sair faldar bútore bari maijjé mottor Musa alaihissalame dekédde uggúa gadá. Uggúa ki ze? Ettór uggúa fattór bútore ki ze? Gadár galor maze bóle háil ker. Fuana boijjalo no. Ki ker? Ail ker. Añçker hoilé taza né náki iñça? Taza ker, ebbere tottaza ker. Musa alaihissalam dekí hoódde, "Allah, ar no hoiyúm." Ar no hoiyúm mani buijjó né, no hoó? Ki hoilé de, órir mari bour cíkaiyé de, órir mari? Ki hoódde Allaye, "E Musa, aññí Allah uibá wa, ze Allaye sair forossá fattoror bútore gadáre taza ker hábai fari, e Allah ibáye tui bát tubare dawot dito gilé goi, tor bouwore de sóola za gore, aññí Allaye sóoli no faijjóm na." Thík na? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. دابہ کا معنی ما يدب على الأرض، جو کچھ کہ زمین پر چلتا ہے، za kissú zominor uore sole, in beggúnore palne wala koun hai? Musa alaihissalamore dawot dito gilé, Musa alaihissálame Ferunore dawot dito gilé, íbar bouwore de íbar sóolore, sóol óiya hon? Ze? Yá añára waz fúinto aiccí de ítara, añárar e dec ittane náki añárar dukkán dec asé? Honnán, Keneda? Gura bainde hoó. ہمارا دیش کون ہے؟ اللہ ہے۔ ہمارا دیش کون ہے؟ کینیڈا ہے، آسٹریلیا ہے، امریکہ ہے، ترکی ہے، سعودی عرب ہے؟ نہیں ہے۔ کون ہے؟ ارکان ہے۔ Añárattú ekkán ki asé? Yián añárar dec né? Yián añárar dec né? Añára eçiyar mezban né meheman? Mató na ze? Meheman hodúnottú mezbanor icára loi solabo náki mon zokká soli fare? Yián buzí falla, zaró beraitó ki, ítara zeén goré éen gorí táa fore náki mehemanor mon zokká soli fare? Ítara zeén hoiyé éen gorá no foribó ze? Yá añára ze decót así, e decor icára loi sola foribó náki añára mon zokká soli faijjóm? Te yá añára nizor mon zokká solibálla no saiyó. Aiyó. Tóile bái o dustó ar buzurgó, añárar dec honnán? Mató na ze? Arkan. Añára waz fúinto aiccí de uná eddúrot, baáttu bare honó uggúa gom maincé hoilé, aiyó, Arkanot zaigói. Eén hoilé, keén hoó de, zaiyum né? No mate. No zaiba? Man no nelir. Zaiba né? Zaidde óile añár góror maze bou asé, fuain asé, nati asé, futi asé, íinore Allah sailé sóoli fare né? Musa alaihissalame giyé de kiyólla? Kintu baáttu bare haré di beçar? Ferunore di beçar, bou edde sóolor zakoré hone sóoler? Ar hone sóoler? Sóol óiya hon? Allah. Allah fare né náki no fare? Fare. Bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de onoráre? Zominore faloiya hon? Hon de? Allah. Añáráre faloiya hon? Allah. Dilor maze yián golo. Akida, biccác, dilor maze yián zomo. Faloiya hon? Allah. Aiyó ze. Añár waz hoddúr onottú monot asé né? Ze meçi loi haré banaibó? Haré banaibó? Onorá to fore félaiyo waz. Ze meçi loi Adomoré banaibó, aijjó banaiyé né? E meçire Allah hoódde, meçi, tui meçi loi banaiyóm de insáne, aññí Allar hotá manilé ítararé hoçé diyóm? Í aññí Allar hotá no manilé hoçé diyóm? Eén hoiyóre zomine hoódde, ó añáre faloódde Allah, أتخلق مني خلقا إن هم عصوك أدخلتهم النار. Ó Robbul Alamin, Tui añí meçi loiyóre eén hodún insán banabi néki? Ze insane tor naformani goille jahannamot dibi. Hattú fusár lodde? Hone? Meçiye fusár lodde, Allah, añí meçi loiyóre hodún tui Allaye eén insán banabi néki, ze insane tor naformani goille hoçé dibi? Mato na ze? فقال الرب: نعم. Allaye hoódde, ó, añí Allar naformani goille tarare hoçé di felaiyum? Eén hoiyé mottor, فبكت الأرض, zomine hañder. Zomine ki gorer de? Zomine hañder de, zominore jahannamot dibo de ine náki zomin loi banaibo de insánore jahannamot dibo de? De? Ze insánore jahannamot dibo, unolla meçiye hañder. Unolla hone hañder de? Meçiye hañder. Saiyó ze. Bolok ma fulic hodún góli, gór ekkánot batti mari biskái tuwái dondomar uottú góror girósore neelaiyé. Lamaiyóre iín góror uçánot neelai ekku tuli tu urer din. Bos zuta loi loi. E mara no marer din. Gaa gaa gura bekkún lowé thul-buthul gorí felaiyé. Hé duróttu bos no gorí manúic íbare fis mora bañdí, hóra di, garir uore tulí éçiyó marer de sairó dhahottú. Manúic zuúne deikké, bekkúne manúic íballa hañder de hañda noó. Ó Allah, besara uore hoóde enkén zulum gorér. En hoó hoói, zuúne deikké bekkúne ki gorér? Mato na bái? Hañder. Kintu zalla hañder ó, íte añcér. Zalla hañder? No mato ká de. Íte ki gorér? Ze insánore jahannamot dibo, unolla meçiye hañder. Kintu ze insánore jahannamot dibo, un kettalit tori giyói. Thík na? Mato na ze? Allare forai felaiyé, kettalit tori giyói. Sokka kela, geram but kela, henderet kela, Free Fire kela, 1S beçot thiañ mara, suri gora, dhati gora, zena gora, iín bekkún taralla open jari ói giyói. Jahannamor baba kiyóttu nai? Asé? Hé? Allahu Akbar. Báiyo, jahannam hoddé iín ene duniyair oinne náki aró beci hótora? Hé? Ke sóde añí baiththá gorí hoói onorare. Duniyair oin iín ota honó maincé oin fuwái fare de, dóri fare né? Mato na de. Oinor hasé dóri fare né? Duniyair oinor uddúa hasé zai no farir. Bái o dustó ar buzurg, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, jahannamor oin bóle duniyair oinottú bare 70 gunná tez. Ho gunná ze? Ho gunná tez? 70 gunná tez. 70 gunná zodi bec tez ódde óile, e duniyair oinottú bare ekka ekka tez óibo né, bout beci tez óibo? Duniyair oinor hasé zai no farir. Jahannamor oinor furani keéngorí sóijjo goijjóm bóli ói himmot goró de bái. Keéngorí himmot goró de? Yar fore Kuran Pakor ayat 5 farar maze Allah formadde, كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Jahannamor oin zettót duniyair oinottú bare 70 gunná bec óibo bóli hoór. Awazi añára Camp 1W-r edún gorí dinna furi gel goi de, 10 minit no lage. Añí uggúa ikká mafile zarate 3 hát, ene lamba mafile zarate 3.5 hát. E 3.5 uggwá insán jahannamor oin, duniyar oinottún bare 70 guna bec óibo hoór, dibar fúañti fúañti furi sái no zaiyum né, furai no giyói né, eçe ar duk faiyum né ki? En hoibó bóli Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiye, Allahu Akbar. ضرس الكافر يوم القيامة مثل أحد. Jahannamot zaibo de maincór uggwá dat. Hoó dat ze? Dat hoó asé bekkúnottú? Mato na ze? Itará hoó de huzur, añárattú 32 nai. Itará hoó de, añárattú 32 nai, 32 nai de tor no de, aijjó tuáñrattú no óibo 32. Hoó óibo de? Bekkúnottú dat óiye de 32. Rosule formadde, jahannamot zaibo de manúic ólor uggwá dat Uhudor faár fán óibo. Ki fán ze? Añáráre Walidongor tukkuru deikkó né? Walidongor tukkuru. Doóinor maincé Mongnomar Haiyafuri thonki deikkó né? No, do Mongdu zaite, tana cógur uttor dháttú. Éilla uggwá faár, Uhudor faár hoó de íba éilla usol faár. Uggwá dat zodi Uhudor faár fán ó, 32 hoó. No mato ká ze? 32 faár fán óibo. Allahu Akbar. Aib no goijjó ze, main no goijjó ze. Añára ze honó manúic ólottún, fottek zonottú, maiyafua morotfuattú, fisóttu ekkán zura asé, há? No buzó? Dunú zurar mazé ki asé? Dunú sórar dunú dhákottú uggwá tuppá mura asé duwá. Bekkúnottú asé. Asé né? Matá na ze. Ibáre añárar Urdu, Rohingya hotá dile mangula hoó de eri. Urdur mazé hoó de surain. Dunú mangular mazé ekkán zura asé. Rosule formadde, Allahu Akbar. E mangulattú omangulat faraite jahannamot zaibo de manúic ólor ek mangulattú arek mangulat faraite bóle 3 din lagibo. Hodin ze? Hodin? 3 din. 3 din abar saiyó ze. وأن يوما كان مقداره كألف سنة مما تعدون. Akérotor ek din loi duniyar 1000 bosór loi fuan. Ei hísabe 3 din laibo diba, akérotor 3 din né duniyar 3 din? Akérotor 3 din óile duniyar ho házar bosór? Mato na ze? Ho házar bosór? 3000 bosór laibo, e mangulattú o mangulat zaite. E háñdottú e háñdot zaite laibo de 3 din, 3000 bosór. 32,000 zodi 32 faár fán ó, e mangulattú o mangulat zaite zodi 3 din lage, añí eto tákiyum né náki dhoóñr óiyum? Eé? Fuitte zut óibo né bezut óibo? Óde zetor óibo, furi de zaiyum boi. En hoibo bóli Allah formadde, كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Jahannamot zaibo de manúic ólor sam furi zonor fuañti fuañti Allaye arekkán bodoli dibo. Furi zonor fuañti fuañti arekkán. Ayat ibar tofsiror maze bái o dustó ar buzurgó, mufassirin hozrot ókkole formadde, jahannamot zaibo de manúic ólor sam bóle 1 minite 100 bar, 100 bar bodoli dibo. 1 minite hobar? 100 bar, 100 bar bodoli dile, bái o dustó ar buzurgó, o báiyain, jahannamor furani sói no fari. Bái o dustó ar buzurgó, Jahannamottú de banda guzori guzori hañdi hañdiyóre Allaré hoibó, وهم يصطرخون فيها. Jahannamot zaibá de manúic ókkole. Misal dóra ze. Allah. Ó báiyain, ziyólhánat zade manúic ar ziyólot fore de re. Ziyólhánat maze age hodún asé. Fisóttu manúic uggúa gilé, buzá faijjí né, hono buzá? Age giyé de úne fisóttu uggúa ziyólot gólai goi de íbaré ador goré náki gail de hoó sai ze? Oná ziyólot zodi ítara hoi faribá. Keén hoó ze? E añára así de ere, bonno dóre tui ki táiccós de añálar fuañla? Tuiyó suri goijjós de, aiccós de né ki hoi? Ki goré? Mató na ze? Ki de? Jahannamot age giyé de manúic úne fisóttu zade manúic únore galali goríbo. كلما دخلت أمة لعنت أختها. Age giyé de úne fisé zade jahannamot manúic únore galali goríbo. Ki goríbo ze? Hé? Añára ere furidde bonno dóre tui ki táiccós de? Tuiyó kiyam fuza goijjíli né ki? En hoibó. Bái o dustó, furer, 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 furani bandar sóijjo gorí no fari. Banda guzori guzori hañdi hañdi Allaré hoibó, وهم يصطرخون فيها. Banda jahannam maze guzori guzori hañdi hañdi Allaré hoibó de, ربنا, ó añáre falor de Allah. Duniyait no hoó de faloiya Allaré. Añáráre faloiya hone hoiyé de yar age? Ere no hoó de añára kiyamotor maçot gile haré hoibó faloiya? Mató na ze? Allahu Akbar. Ó añáre falor de Allah. ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. Ó Allah, ó añáre falor de Allah, more ekkána jahannamottú neelai dise na. Añáre ekkána jahannamottú neelai abar duniyait foóñsai dise na. Kiyólla? غير الذي كنا نعمل. Duniyar maze yar age táite ze ham goijjílam, ín no gorí, bála amol gorí aibálla, añáre ekkána Allah duniyar maze abar foóñsai dise na. Haré hoibó de? Hé? Hoçé aibálla magibo? Hé? Duniyait aibálla magile ai faribó né? Mató na ze? Faribó? Bái o dustó ar buzurgó, fúñcor fai deikkó né onora? Mató na ze? Fúñcor fai. Fúñcor faittú futa gole de, uth galai faribó né? Muc galai faribó né? Mató na ze? Faribó? Fúñcor fai bái, muc galon na zen ói no fare. Bái o dustó ar buzurgó, aiyó. Arekkán hoi. Añára gai goruttú dud dui diya, mucóttu dud dui de, duiyé de, duti hín. No buzó de. Bura mosjidottú nomaz fori aite aite buriyé dud dui félaiye. Hone dui félaiye? Mató na ze? Gorur sóizottú beci ambala roa, burittú fet furi, gorur sóizi hotónot dud, gorur sóizi maar ulanor maze lagai diye. Maar ulanot lagai di fanaile motor gorur sói tani loi féla for din maye no zane dur. Buriye gom gori no zane. No zane. Buri sóor lagai diya roiye. Fisóttu sóorttu bekkín háiya táiya óiye buriye. No buzó gorur sói kiyar tani zar de mute 100 taka ni faiyé de dud. Górot aiccé, ín loi raikké górot. Hotón bade bura ecrak fori górot giyé. Górot zai saádde gai goruttú sóoye dud hár. Ó maáre hoódde, sóo mela ói giyé né ki re? Hoódde, no, mela óiye dé no, tuñí aite aite deri órer, aññí dui félaiyi dé. Tui hodin báiyo saá, aní diyé dé, idin aní ki golocór tolat. Burattú guccú uiththé né no uçé? Buraye hoódde, aijja nuwa biyárittú dud di felaiyum buli hoi, aññí fozoror nuwa súti dé hoilla gofir. Allah billa, añáttu bona sógguwa adó bái 2 kezi dud fa. Aijja tuáñlla di felaiyum hoiyóre hoódde aññí goffí. Hé? Hoóre doóñ futúnore natik báttu bát hái no fare dé, gas uiththé dé, eçe dud di bát háibolla, héçe yó di felaiyum hoi. Aññí yó dud sára bát hái no fari. Edin aní dud ín keén goittám ya? Uiththé, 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 burire hoódde, "Hé! Dud ín zintú duiyós, ín di golai di. Zintú duiyós?" Mató na ze. Duiya dud abar ulan bái golai di faribó na? Hé? Duiya dud zen abar ulanot golai di no fare. Jahannamot zai baade yó abar duniyait aá diyan ói no faribó. Ói faribó né? Hé? Allah hoibó de banda, aijja aiyóre hañdi hañdi, gom gorí fúinno ze, ya hoiyúm fúinno ze, ya hoiyúm fúinno. Allah hoódde ya hañdi hañdi duniyait zaibolla magódde. Hé? Corom no goré na? Kiyá? أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Hé banda, toré ekkán hayat dilam, toré ekkán ki dilam? Hayat dilam. Hayat yiánoré, hayat yiáne toré oinno zon no laibo ze, onorá gom gorí buijjó de hotá yián. Añár hayate añáre duniya yiánot tái faijjóm hoón né náki zagói foribó hoó ze? Añár hayate. Mató na ze? Aññí maar fettú foijjílam nilla así né? Mató na ze? Baba asé né? Mamma asé né? Añár date hoón né zagói foribó buli? Añár sule hoón né zagói foribó buli? Hane hoón né zagói foribó buli? Thenge hoón né zagói foribó buli? Kiyá hoó ze? Keéngorí hoó de hoó ze? Dat lorer né? Mató na ze? Saba, saba. Sul fager né? Age añçite aram óiya. Dhári lamba zettú ekkubare musa lagilam budi ekku dure, iye tin ziran diya fore aram óiya. Añár hayate añáre waz goré tái no fari buli hoi, thík né? Aijja maar fettú foijjé de ibare, duibare waz goré hayate. Ére añár hayat baade zaiyóre, añár duniyar maze zedin céc saiba só, zedin céc saiba só, bekkúne añáre waz gorédde, aññí tái no faijjum buli hoi. One, añár góror muúntu uggúa botgas asé de, íba ruilam de illa asé né? Mató na ze? Mató na ze? Añáttu goru uggúa só biyai de, íba biyai de illa asé né? Mató na ze? Duniyai bekkúne kabhi shadi kabhi gham hai, abhi kya tha, abhi kya hai, yahi duniya badalti hai, usi ka naam duniya hai. Duniyar cíz bic bekkúne gobá de, tái no faribi banda, zagói foribó, zagói foribó. Toré hayat dilam, tor hayator maze beci beci nosiyot goróinna ókkol tor hañsé accíl. Tui nosiyot no fúnos, thík né? Mató na ze? Ulamaye keram ól, nobiye goijjé waz, sáhaba keram óle goijjé, aite aite añárar decót ulamaye keram óle gorér nosiyot, tobligi jamaate gorér, maa bafe gorér, mosjidor maze imam sáfe gorér, tui tui no fúnos. Aijja aiyóre hañdódde duniyait zaibolla. Fazuku. Zuku mani Ruáingga hotá mazé torjoma goillé hoilla fare ze, jahannamor moza buzgói. Jahannamor moza buzgói. Jahannamor moza buzgói. Tái no faribi. Keén hoó ze onora? Hoó de no ze. Allah billah, añár bái uggwá Tabuwang asé, Esane Pul. Añára moto, añár fua uggwá commander, ítar hañdot AK-47, banda ottú no foijja fiskol, denda ottú 12 foijja, añára mo foristare fiskol mari félai di, añáre tani jonnotot nibo de, faribó? Allah formadde, "فما للظالمين من نصير." Tor dóilla zalem olla diya jahannamor maçor maze, kiyamotor maçor maze hono beçir fua saájjo goróiya nai, akkuañi doiya nai, thópeng goróiya nai, thókeng goróiya nai, help goróiya nai. Asé? Asé né? Kiyá hoó zaiye asé né nai ya? Añára e duniyaittú zaibar cót hono beçir fua, hono beçir fua, gaán loi zaibar cót asé né? Namaz asé? Foicá loi zaibar cót asé né? Uniform loi zaibar cót asé né? Moloi sáb fori loi giyé asé né? Honikka? Hoborot? Namaz asé? Ín no. Añí mori gile mottor, añár adoror fuzi ainde aiyóre hañdi hañdi. Adottú goçi uwá kúli loi félaibo, anthi uwá loi félaibo. Cúnar dal lagai diba, baçor malik kúli loi félaibo. Sabun di dholi dholi sáta cilin foijjonto loi félai. Tinnan inkalat golloi, sada golloi, duniyaittú za guribo da. Thík na? Matá na ze? Illa zaiyum, zaiyum. Ke soóze abar, abar soóze. Etó kobor kúro de, kempor koborstanot. Eggúa mari bicón bicón dóri foredde. Hóbor asé né náki meçiya hábelaiye? Matá na ze? Nai, ek. Yar fore koborottú uçíbar cót, buzái faijjí né, hono buzón nai, koborottú uçíbar cót. Bái ó, moloi sáb jubba loi uçíbo né? Amir sáb fori loi uçíbo né? Maiyafuain nailon za, pok za, lenda za, men za, sepper, wan za loi uçíbo né? Tiri fis findi uçíbo né? Cári findi uçíbo né? Faki bura hái, rani bura hái loi uçíbo né? President, montri, MP, chairman, member, no buzó falla de, thai loi, kut loi, cút loi, bút loi uçíbo né? Mato? Uçíbo? Dhaktor sáb zontor loi uçíbo né? Mastor sáb kolom loi uçíbo né? Hoilla uçíbo? Hoilla? يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Rosule formadde, tamam duniyar insán ól beggúnottú lenda funda, zuta senda sára, hótna goraiya sára, sunnot goraiya sára, lenda funda uça foribo de. Asé? Asé? Bái ó dustó buzurgó, héilla jahannamot zaibálla kintu himmot gorór. Jahannamot dibo de insánolla hone hañder? Mató na bái. Hone hañder? Allahu Akbar. Jahannamot dibo de aiyér de honolla meçiya hañder. Aijja ze insánore jahannamot dibo, íba sokka kélat táigiyoi. Íba cúamir naformani gorat táigiyoi, beforda solat táigiyoi, maa bafor naformani gorat táigiyoi. Misá né asá hoó sai ze? Meçiya hañder, hañder, hañder. Hañder. Hañdide, hañdide, فانبعثت العيون من بكائها. Jahannamor hañdan, meçir hañdte hañdte bóle, meçir hañdanittú nalkua bair óiye, subhanallah. Ki bair óiye? Añárar decór maze añára al soilam de, monot asé né, ó báiyain? Faáror hañsar maze kuñça uggúa usal óibar cót, saidde así maze ailor faáror hañsar maze saidde sórot faní baijje. Sórot faní baijje mottor ó mari nalkuar faní no ne ói. Goru bodi fora aníyore añçu foijjonto gara guriyore faní thenge ísi felai di. Aillabár niyamotor kuar farot boiyóre aillabát háila de, iín kiyór faní? Iín zomine hañder de. Ó Arkanor musolman, biccór musolman, aññí edde onolla zomine hañdte hañdte nalkua bair óiye. Hotodin hañdibo? Ek mac no, dui mac no. وهي تجري إلى يوم القيامة. Meçiye bóle, aññí edde onolla kiyamot aiyé foijjonto hañdát tákibo, hañdát tákibo. Ki gorát táibo ze? Hañdát táibo. Aññí edde onolla zar meçiye hañder. Aññí edde one kettali tori giyí de bái. Kettali no goríyo. Añára hañdura bafor fua, hañdura nobir ummot, thík né? Báiyo, báiyo, روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں رلائے کیوں؟ Añáttu eén ekkán din aibó. Allah no gorók, Allah no gorók, Allah no gorók. Iman amol banai zodi banda duniyaittú zai no fari de óile, banda abadul abad sima sára hañdát táa foribó de, hañdaye haz dibo na? Mató na ze? Ze? No dibo. Etolla, ó hañdura nobir fuain, ó hañdura nobir ummot, hañdo, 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 kiyólla hoi faro na? کہ برابر می‌کند شاہ مجید اشک را در وطن با خون شہید. Ack de Farsi maze sukor faní re. Ze Allar banda bóle, ze Allar bondi maiyafua morotfua, Allar dhore hañdibo, hañdi hañdi sukor faní felaibo. Allah bóle sukor faní inore Allar rastat foran di rokto felai di cóhid ól asé de. Ki ól asé de? Cóhid ólor rokto loi, hañdoiya sukor faní loi, Allah bóle faldar maze fuan goribo. Subhanallah. Hañdile laf asé né naki gunári asé? Ó bái, hañdo. Hañdi hañdi fuañitte uçí Allattú mago. کون بیماری ہے یا رب جو نئی مجھ میں ہوئی، عافني من كل داء واقض عني حاجتي. Allah, bái o dustó ar buzurgó, Kesa bái? Abai kesa? Ki hoiye rande forai giyé goi. Allar dorbarot fuañitte uçí uçí hañdo. Fañs wokto nomaz fori fori hañdo. Ki goró? Mato bái? Jahannamot dibo de yiánolla hone hañder? Mato na bái. Hañdite hañdite meçittú ki bair óiye? Hotodin tákibo hañdat? Eilla hañdi tañdi baade, bái o dustó ar buzurgó, ebela sóo ze ikká sóo ya, zomin meçi duniyar maze dhoilla né hoór dhoilla asé? Mato na ze. Hoór dhoilla nai? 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 Meçi doro yó asé, norom ó asé, hala yó asé, dhola yó asé. Nai? Zeto dhoilla meçi asé, fottek dhoillattú ekka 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 loi Adamor futula, Adamor jisim, Adamor kaleb, Adamor hak, Adamor haiya yiánore Allah zate pake banaiyé. Adamore banaibar cót cúde meçi doro gín loi naki norom gín loiyé? Norom gín loi náki dola gín loiye? Dola gín loi náki hala gín loiye? Zeto dhoilla meçi asé, bekkínottú ki loiye? Mato na ze? Ekka ekka bekkín. Etolla Adomor fuain ó eto dhoilla óiye de duniyait. Buzíle baade, ze manúic beci ranga, íbaré ki meçi beci foijje? Lal meçi beci foijje. Ziba hala, íbaré ki meçi beci foijje? Hala meçi beci foijje. Ó bazi, Allah billah, añárar ukore iba enken dil doro, Allah billah, gelda hailla ye din bori tar kona tera banai di diya. Tó aijja beinna ekkán tokkán de lagi de no de aram óiya. Enken dil doro ya. Hen hoile buzíle baade ukore ibaré ki meçi foijje? Mato na ze. Ar baade ukore asé de, Allah billah, dil norom de norom no. Ó mare mamu, are, mamma tu beci suk de, kini ku daba gori bela, ukole daba de, ekkán tokkán de na. En hoile añçur di bela de na, aram óiya. Ibaré ki meçi beci foijje? Mato na ze. Norom meçi foijje diya. Norom, doro meçi, norom meçi, hala meçi, dola meçi, ranga meçi, zeto dhoilla asé, bekkín loiyóre Allah hare banaiye? Adomore banaiyóre, Adomor gaa maze Allah foran golai diye. Subhanallah. Ki golai diye? Allah saile fare na? Ar foran golai diye, mottor Adom lorer ne no lorer? Mato na ze, lorer. Lori tori baade Adomore Allaye ziyór ra foriyó raikké. Ziyór ra foriyó raikké, ódi kiyólla mane ze, e zamanar waz koti beci uciyar, bekkín baire loi zagói. Adomore banai baade hoçé raikké, ar ektelaf. Baze kiyá hoóde jonnotot raikké, baze kiyá hoóde jonnotor baire raikké. Jonnotor baire rakók, bútore rakók, iín muhaddes ókkole zane, dhoóñr dhoóñr moloi ókkole zane, añárattú iín no lager. Zeçé raká foré éçe, mato na ze. Raikké de asá, Adom alaihissalam ta uçé ne no uçé? Nam leu. Mato, Adom ekela ne náki fuañijja asé? Iba foila insane náki dusra insan? Abbi be cúru óiya muthe. Ek ha ne dui ha? Ek ha. Ekzon óile honóggua manúic gom lage né? Hé, fura gom no lage. Al wahidu cóitanun bóle. Ekzon bóle cóitan né, wal isnani cóitanani, duizon óile bóle duwá cóitan. Was salasu jamaatun, tinzon óile bóle jamaat. Etolla toboligi jamaator maze honikka usuli gosthó, tockili gosthó, no buzó, hususi gosthó, umumi gosthó di beçaile ebba homot hozon di beça? Saiyó saiyé duizon di beça né? No di beça, hozon di beça de? Tinzon di beça de. Adom alaihissalamore Allah banaiye de. Adom alaihissalam ekela no né? Ekela maincóttu gom lage né? Sunga sunga ekkán boi táile mone mone gom no lage beça. Kol gorí fuañijja óile uggúa ana foré. Gobi bolla. En no né ze? Yá Adom alaihissalamottu ga ga gom no lara. Adom alaihissalamottu gom no lar de yián Allaye zane né? No mate? No zane? Adom alaihissalam gúm giyé, Adom alaihissalam gúm giyé de thaimot Allaye Adome hoi no fare fán, Adomor 60 ar añddi, banda hoór ziyán, uorda hottú beci beha asé, kintu ikkiníccó loi Adomor bibi ma Háware Allah zate pake faida goijjé, alhamdulillah. Allah saile fare né? No mato hoó ze? Tóile Adomor bibi, Adomor zuri, ma Háware Allah zate pake banaiye de, behattú né uzuttú? Ziyán hoilam de, uorda hottú beci beha né ki hom beha gán? No mato hoó ze? Beci beha gánottú hare banaiye de? No mato ba? Ma Háware banaiye de. Tóile ma Háwa duniyar kiyamot bór zedún maiyafuain aibó bekkúnor ma honnúa? Oná no mato ká? Tóile ita ma sá ki sá? Oná bekkúne hoó na? Ma sá? Baf sá? Ei hísabe, ma sá zi sá hísabe, ma Háware Allah zate pake behattú banaiye né uzuttú banaiye? Tóile hísabe ma Háwa zerfan zedún kiyamot bór aibó, uno beha óibo né uzu óibo? Ei hísabe maiyafuain beha né uzu? Añárar decót asé ká? No mate ba? Zeci noggú beha, noggú sura na lela. Na, asolot beha. No buzó, mesal kuñuror les. Kuñuror les Allaye beha banaiye né uzu banaiye? Allah asolot beha banaiye de. No buzó Allaye. No mate ba? Beha banaiye de. Uzu gorí faribó né? Añára kemp 1W r morotfuain, hoiccáfuain zedún asé, bekkúne mili, óde aziya beina fosolottú neeli, úda kuñuror les uzu goijjóm de. Kuñuror les uzu goijjóm de hoilé uzu gorí faribó náki tani siri félai faribó de? Há? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, maiyafuaindóre Allah faida goijjé de behattú, tuáñra hono morotfuainde uzu gorí no faribí, becittú beci siri félai faribí de. Sira mani ki? Wa kasruha talaquha. Tor bouwore tui sári félai faribí de, ki gorí no faribí? Mató na de. Allah billah, beçi ibáre aijja 10 bosór man saidde, añí ekkán jinis ken bodolai no fari. Faribó na? Mató na de. Ibá behane uzu. Mató na de. Óde mari añí uzu gorí felaiyum de, siri félai faribí de. Ki gorí no faribí? Mató na bái. Etolla beha maiyafuaindóre no buzó Allah, saiyó na, añára Sáf Bazar ma beci mochúr. Oná hoin ora halin. Añára Sáf Bazar ma beci mochúr de ki hoó de? Hoñça. Hoñça deikkó na, oná hoñça. Na mate ba. Ere, iya, saba, saba. Kemon ma hoñça deikkó na? Na mate. Duniyar maze hono hoñça uzu deikkó na? Mató na de. Hoñça duniyar maze uzu nai de nai hono hor, duwa hoñça ek dhoilla nai. Duwa hoñça ek dhoilla nai. Uggwá intú beha óile uggwá lamattú beha, ar uggwá maztú beha. Hoñça laiyot beci de no, duwa duna loile lai fura zaibo de. Mer tak gori loi no fare, beha de tolla. Maiyafuain ki beha? Beha de beha onor, hoñça beha. Ki beha? Hoñça beha. Maiyafua duwa hoçoilla nai. Mató na de. Mamu, tuáñttú bou uggwá ainné bolla, tuáñr uggwá ken? Allah bili be gom, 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 gom hoite hoite dui fata hoiye. Ho fata hoiye? Dui fata hoiye de lasttu hoó de háli, ar amar nomaz ekkán no fore de. E háli yián beha. Háli. Na, na, tuáñttú uggwá ainné bolla, tuáñr uggwá ken bou? Allah bili añár uggwá en gom de, gom de, gom de, gom de hoite sair fata hoiye. Hoi bade lasttu ken de háli, salor lamai moto thakkún gori ba agottú kañá bola de. Ki beha? Ki beha? Hoñça beha, duwa hoñça ki nai? Mató na de. Duwa hoñça ek dhoilla nai, duniyar maze hono duwa maiyafua yo ho dhoilla nai. Ek dhoilla nai. Maiyafuaindóre Allah zate pake banaiye de behattú ne uzuttú? Eilla beha maiyafuaindóre Allah zate pake Kuran pakor maze dahá diye, maiyafuain behagunore uzu goríbolla dabai asé de bole tinnúa. Hoó de? Ho foijjal? Mató na de? Ho foijjal? Foila, ikká soya. Yo na. Yo. Gesor. Ya, ya. Gesor ocút há de ba. Gesor ocút no sino niki? Ere kemon biyaram beci to. Gesor ocút há de háwa bari zaibo de, batas bari zaibo de, mane, omeprazol foila cúrur maze 50 kán naki 20 zabar age. Mató na de, 20 power, 20 power noile 40 power, 40 power noile 50 power. Iba inor 100 power. Aste aste uçí de no na mató. Beha maiyafuain zin asé, uzu goríbolla Allah formadde, "Fa'izuhunna." Ek nombor ma nosiyot goró. Ki goró? Nosiyot mani buzó na? Amir sáb ni zai, moloi sáb ni zai, waz sora di, ítarare ki goró? Hé maiyafua, tui añáre zalot de. Tor ma ze mori giyé goi, tottú no mori za goribo. Tor kulor maze tin dinna fua uggwá mori giyé de deikkó na tor fua. Iba ze mori giyé, tottú no mori za goribo. Eilla hácor, nocor, kiyamot, kobor, hácoror hotá hoi, maiyafuare ki goró? Nosiyot goille faida ó ne, maiyafuare nai nuksan ó? Añárar ká? Añárar waz goille faida ó ne nuksan ó? Hotá ze Allah bile waz nosiyot asé de, tobligi jamat asé de, mosjid modorosa asé de. Zodi ín no táito, dinot dui zade hati goitto maincé re. No goitto de? Ei, bái o dustó ar buzurgo, waz nosiyote faida de. Onora baicca gori homot dai. Ek nombor mai ki goró? Mató na de. Dui nomborot zai, "Wahjuruhunna fil madaji." Allah formadde Kuran pakor 5 farar maze dui nomborot de ere maiyafuaindóre bisana alok goró. Ki alok goró? Bisana alok goró mani ki hoó na de, ke soya? Iba táibo de górot, añí táikkum de mosjidot, en na? Ze? Íba táibo de górot, íba táibo de átinat, aññí táikkon de kuñir bandat. Enne? Namate. Hoilla, hoilla. Kitab maze leikké de, Mazajer tafsiror maze, كما رواه في تفسير الجلالين الراوي Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu, roisul mufassir. Íba e formar de, aib no goijjó de beci, ekana uccí asó, aññí dur lamba no hoiyum, onora buzó de dur gorí hoiyum zai. Ikká soya, hádisot hoiyé de mato uwar de. Maiyafuwa loi aññí tákiyum de ek bisanat, ho bisanat? Namato wa, falong howan, mocóri howa, uggúa duniyar ek mocóri nediyum na, mesal dóro uttor duni gorí nettí, íba nedibo de ikká niya, aññí nettum de ikká óiya. Ikká no óiya, ikká. No buzíla, buzíla. Sawa sa, tuñí no buzó. Íba nedibo de ikká ni, aññí nettum de. Íba añára dol namaz diyum, aññí mone mone homon de. In matbul nai, namaz diyum aññí dol loi. Tuñí no añáre, engo de, engo. Engo, ikki ói zaiyum boi. Ikki ói zaiyum boi. Dhak forok ne, bisan forok? Dhak forok gorí tákiyum. Dhak forok gorí táite hoóde kiyólla fare ne, maiyafuwa engorí aññí ikki ói táile, íba ikki ói táile, íba ye mone mone bábibo de afsus. Añár cúami uibá no ne, zibá ye añáre raite dine din bór de insaf gorí, raite rait bór nait diuti gorí, añáre nailon za, pon za, lenda za, men za, sebber wan za loi diye, cári loi diye, añáre tiri fis loi diye, Irani burha loi diye, Faki burha loi diye, ei aring hambur loi diye, guang loi diye, mani za añáre siyol loi diye, baiya loi diye, no buzó? Hélla uggúa cúami aijja ikki ói táikke de, ó Allah, en hoi, íba ye fot dóri maf saitó saile, maiyafuattú lot fa foribó náki lot no fa foribó? Íbare zodi bisana loi gora hoirim górot tini, aññí zodi tin cilla zagói, íba añáre fot dóri bóle lot faibo né? No faibo. Etolla fot dóri lot faito mone óile maiyafuaye, lot faito mone óile lot faibolla ek bisanat táa foribó náki dui bisanat táa foribó? Mato na de. Ek bisanat táaiyóre maiyafua, cítantu zaiyóre ba, no buzó? Mocóri mare fangori, ngori, mucá mare fangori, mari, mucá maitto de fangori, ikká za bokkur gori añár théng sai dóri félaibo. Í maiyafuaindóre cíañri de kengori razi goriba yián. Mucá maitto de fangori zai, ki sai dóri félaiba? Namato ba. Théng sai dóri ore hoiba dai, mali añár kuan loi ba. Na mele. Golti óile añáre maf gori do. Patama takua kuan loi ba. Foila ekbar añáre ekka maf gori do. Añí no buzi de. Tuñí añár cúami no ne. Tuñí dine din bór duk gori, raite rait bór mehénnot gori, añáre cúndor saiyo de cúami no ne. Añí tuáñttu maf sai, tuñí añáre maf gori do. En hoi, maiyafua zodi maiyafua, tiri sempai mohobu. Goru sóror dóil no, insán zodi ó, insánor maiyafua zodi ó dóile, bekkín cóibo, bisana loi gora lon lon, mokke nai mubiya. E fura no cóibi bái. Zodi ki ó? Mato na de. Aiya hodún asé, tiri sempai goru sóror dóil. Allah bila bisana loi gori aló kúci. Yían zuti rait bór gúm zai faijjó. E, ói, kúci óde hodún asé. Un insán ne goru sól? Inore sóore boro alok gori fela foribo. Insán loi goru sól zindigi ói no fare. Buzái faijjí né, no hobo? Aiyo, howan dabai? Iya howan baiyo? Ho fojjal hoyi? Namate howa. Há? Ho fojjal? Iya ho fojjal baiyo? Dui fojjal. Ar fojjal óilde wadribun. Allah hoódde maro. Ho nomborot? E, huzur, ethón bade na ar uggwá aiccé de. Boure kil, sóiyoré gil. Mari uzu gori fela foribo. Mara hoóde íba ek nomborot né tin nomborot? Ya? Ek nomborot? Tin nomborot maze Allah hoódde maro, ya añára mari de ho nomborot? Ek nomborot mari baade zettót dat báñgi felaiyé, dat zari felaiyé, no buzo falla de. Ek maze hoódde bade, "Enkén hóraf manúic tui. Wallah billah, enkén dat zari felaili. Ó bade tor illa hóraf manúic de, añár bolokot táki za, bácon sót zoi." Bácon sót zettót zaito hoiyé, ite moloi edde imam sáb dhakaiyóre bade hoódde ebela nosiyot goró. Íba no hádibo. Íba no hádibo. Ki goriba? Foila cúrur maze nosiyot goró, dui nomborot bisana alok goró, tin nomborot maro. Tin nomborot mariba, dui ere keéngori mariba? Keéngoille mariba? Hoón ham asé? Namate hoó. Hoón ham asé? Diyan ham asé. Keéngori mariba? Keéngoille mariba? Keéngori mariba? Hoódde Rosule formadde, لا تضرب الوجه. Ó mor ummot ókkol, tuáñrar bibire tuáñrar céra sai no mariba. Ki sai no mariba? Yara decót foóila cúrot mare de gal sai. Mari dat uggúa zari félaiye. Uñth uggúa fúlaiyóre baggula bang gorí félaiye. Engori maiyafuaindóre maribólla honó kitabot no. Tona uggúa maijjé de bóle aram. Etó ras, aram dui fiça fán uçí giyé de. Baggula uggúa. Héngori no mariba. ولا تقبح. Rosule formadde, maiyafuar céra zati boccokol ói zagói de. No buzó falla de. Éilla maiyafuare engori boccokol fán gorí no mariba. Fulai no félaiba, mari fari no félaiba. Kengori mariba, no fare fán, no fule fán, duk fa fán. Buzí faijjó né no buzó? Adob fán, engori mariba. Yara decót, Allahu Akbar. Rosule formadde, لا يضرب أحدكم امرأته جلد العبد ثم يجامعها في آخر اليوم. Ó mor ummot ókkol, tuáñra tuáñrar bibi ókkolore gulam mare fán no mariba. Ortát, añárar decót gulam loi mesal dile goru sól, goru sólore mare fán no mariba. Kiyá? Rosule fisottú ze be cáng gorer, cáng gorí der, ki hoódde ó faroni? Tuáñr bibi zibare tuñí maror, ibare zaiyóre biyale añálla dua bát bar, añálla mocúr táki de, hé, bisar no zari de, añálla uggúa cá bana, en hoilé maiyafua mariyóre tuñí keil bañga gorí félaiyo. Ibá uçí farer né? Mató na ze. Ibá hoódde añí kengori uiththám, añí keil bañga gorí félaiyo. Tiyar tokolif tuáñr toiye né naki ibár toiye? Ibár toiye né añár toiye de? Saba, saba. Añár mocúr añáttu táka foredde óile, añár bisana añáttu zara foredde óile, añár gorom faní añáttu diya foredde óile, ettór mazé ussú gura fua táile kual háiye. Dud há de éilla gura fuain, aiggeó muittóm hone de éilla fuain zodi táke, ham óiye. Fuain agi félai maa de neça tuli no fare. Te bela keén goríbo? Itattún áte dóri fela forer. No buzó falla de. Ebela hone boitte aste aste dóri dóri re. No buzó, leftin loi giyé. Ere bela funduwa diba forer. Ebela ite zidi honodin ar zone funduwa no de. Ya duwa forer to keén goijje. Ite dóra fori boli hosu fata di. Fuare funduwa di. Norangar maze hosu fata baijje mottor ma, ite ode oba utar. Oba furer. Ebela iye keén goríbo? Maye ode añí to uçí no fari do. Itare loi message do. Barakot zo, GK hospitalot zo, ar tui moijjé né? Etolla engori tuáñr fuaindóre goru sól mare fán no mariba. Keéngoille mariba yián dahái dilam. Keéngori mariba dahái dilam, keéngoille mariba. Keéngoille mariba hoódde sairgán jinícolla maiyafuaindóre mari faribó. Hoán jinícolla de? Hoán jinícolla? Ek nombor ma maiyafuain nomaz no foille mari fariba. Ki no foille de? Nomaz no foille mari fariba. Buzí faijjó né no buzó? No buzó falla de. Nomazottú murad foroz nomaz. Ki nomaz de? Nofol nomaz edde nofol ruza. Maiyafuainde raké de óile, cúamiye ejazot no de de óile, raái faribó né? Mató na de. Faribó? Faribó? Hozrot Sofwan rodiyallahu taala anhur bibi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bisar dedde, "Ya Rosulullah, añár cúami añí nomaz foille mare de. Ar añí ruza tákile añár cúami aiyóre ruza báñgi de de. Ar añár cúami fottí din fozor nomaz beluçí baade fore de." Tinnán bisar di diya Rosulullah añár cúamilla. Hone? No mato. Maiyafuaye cúamilla aiyóre bisar di de hoán. Ki foille mare de? Nomaz foille mare de. Rosulullah sallam Sofwanore dhake. "E Sofwan, ikká ai. Tor bou ki hoór fún?" Bou hoódde, "Ya Rosulullah, يضربني إذا صليت. Añí nomaz foille añár cúami añáre mare de." Hone? Rosulullah sallam hoódde, "Ya Rosulullah, mari." Kiyá? Añí juan manúic biya goijjí, ya Rosulullah. Íba nitti nomaz fori fori tá, añáttu ladot íbare no fai, etolla mari diri. Buijjó de no de, gura fuain beci asé, báñgi no goijjé. Ottó ede no no ya, etolla mari diri. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, aijja lóti hono maiyafuaye cúamir ejazot sára nofol nomaz fori no fariba. Buzí faijjó né no buzó? Hoódde, "Ya Rosulullah, añár cúami añáre ruza táile báñgi de de." Rosulullah sallam hoódde na, hoódde, "Ya Rosulullah, kiyá? Añár bibi añár zorurotolla añí anní de. Añáttu raitta bade dinottú bout íbar loi kúci haci gorá foré. Íba nofol ruza táile añár ruza, dinor mazé zorurot fura gorí farir né íbar loi? Fon samu gorí farir né, suhbot gorí farir né? Etolla mari diri." Báñgi di di eri ruza. Rosul aláihissalam hoó de, thík hé. Aijja lóti honó musolmanor maiyafua cuamir ejazot sára nofol ruza raái no faribá. Nofol ruza raái no faribá. Ekkán hoó, hoó de, "Ya Rosulullah, añár cuami fottí din belil bade fozor nomaz foré de." One? Hoó de, "Ya Rosulullah, yían no ói. Tui belil bade kiyá foros?" Ehón to Sofwan hoó de, "Ya Rosulullah, ya Rosulullah, añí gorib manúic, añí dinot ham goríyore faidi thiañ loi añáttu no sole, gór no sole." Buzá faijjó né, no buzá? Añí dinot ham gorí faidi thiañ loi ki no sole? Añáttu rati aiyó maincór ham gorá foré. Maincór ham gorí aite aite, ya Rosulullah, rati zagói de. Neçi de thaim maze azan de de hoi no fari de, ono hoi fari nuçi de no. Thík né bethík? Ettór ammá Rosule formadde, "Sofwan, bála óiye, bála óiye, falyusalliha iza zakara." Zettónot gúmottu uiththé, zettónot uçí mottor, nomazor yad ailé mottor nomaz fori di félais. Hoó de, "Ya, añára lagbo háittiya, añára Menyur de Liverpool, Chelsea r bol kéla zaiyóre fozor nomaz fori no fari. Hé hísabe añára belil bade fori diyum deri." Hátiba né? Ze? Sofwane tan fai no uçé de náki tan no fai no uçé de? Uá no buzí faillám re. Tan no fai no uçé de náki tan faiyóre no uçé de? Tan no fai no uçé de. Añí yó hoóir onoráre ya. Gúmor maze pawar no sole. Gúmor maze honó uggwá manúic fozoror nomaz bajamat foribó hoi erada loi gúm giyé. Kintu honikka daiyó no diba, tan no fai, belil ói giyói, guná no óibo íbattu. Ki no óibo de? Ke guná, gúmor maze ki no sole? Mama toka de. Ki no sole? Pawar no sole. Buzá faijjó né, no buzá faijjó? Tóile hétolla Islam dormo asan né muckil? Yára fottí din raitor 3 4 baze bol kéla hone zaito hoiyé de. Ecaror fore beci lamba gorí waz goron to bála no. Fozor nomaz lon no fai gorí maincé. Buzá faijjó né, no buzá? Añára etón waz gorí gelam mane cít kéle raitikka lamba etolla. Ar noile gorom hale añára no buzá failla de, iya 11ta baze, 12ta baze waz fúrai de, 12ta, 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta baze fozoror jomat, 7 gonta táke. 40 barai de manúic une 6 gontar uore gúm no zai no faribo. 40 no fura de une 6 gontattú hom gúm no zaibo. Buzá faijjó né, no buzá failla? Etolla gúm zai faribo, etolla buli ekka lamba gorí waz de. Ar noile 10tar uore waz hon bála no. Háir buzá faijjó né, no buzá failla? Tóile aiyó bái, ó dustó ar buzurgó, maiyafuaindóre ek nombore mari fariba de ki no foille? Mato na de. Ya maiyafuainde waz fúner né? Mato na de. Fúner dune no fúner. Ar hodún de beicá? Na mato ka de. Gúm zai félaiye, ítarare zai hoiyum de, "Uzur, aijja wazot hoiyé de, tuáñra nuwar no óile maitto hoiyé de, Allah billah, ya huciyar, te dita, mariyum de." Ki no óile? Hé, uggwá maiyafua hoó de, "Thík asé, añí nuwar no óile mariba né?" Hoó de, "Tuñí foijjó né?" Tuñí foijjó né nomaz, en hoile bazi giyói né? Etolla maiyafuaine nuwar no foille maitte hattú no fora foribo? Hattú no fora no foribo né? Ya añára fori né? Mato na de. Añár fozor nomaz kore gúmot. Zuhur nomaz kore sokka kélat. Asor nomaz kore aimori filor bol kélat. Mogorib nomaz kore gaa dúat. Ecar nomaz kore net thanat. Fañs ottó nomaz hoiccé baindor gín giyói né? No mato. Yáttu aró burá mikká gunor gín, biyata gunor gín. Fozoror nomaz, gúm, fozor azan dibar agottú uçí, adúya muge, abul biri galot di. Gal de ailla beiccé de thiañ unze follói, bossá duna bot tole loi. Ezzon agottú ezzon duret de. Horzar goi de. Kiyólla? Zolfai, oloti, kuccol, badam, thánda alu loi duret de. Fozor nomaz foijjé né? Allah bila misá hotá hoijjé né, foijjé né? Ín tuwai bade Fitkela bazar, Ruáingga bazar, Foñsa bazar, Zamai bazar, Bou bazar, no buzó, Sair Muar bazar, Tin Muar bazar, Ruáingga boloke boloke, malin besi besi táki giyé de, zuhur nomaz foijjé né? Asor nomaz foijjé né? Mogorib nomaz foijjé né? Mogorib bade zettót besa no zar cúru goijjé. Óde zedor kine edor besa aiyó, 5 tiya 2 bunda. 5 tiya 2 bunda, ói bori de murubbi. Fozor nomaz foijjé né? Zuhur nomaz foijjé né? Mogorib nomaz foijjé né? Ecar nomaz foijjé né? No fore. Ar nomaz fore besarain. Zetarare górot gile. Futor bou hoóde dhoba eçé ki, mosjid zogói na. Kiyá, dhoballa buli bouwe mobail sai no fare de. Etolla hoóde mosjid zogói na. Hintu nelikká gattala ói giyé, gura fuain hoóde nana eçé ki, mosjid zogói na. Hintu nelikká bazar ói giyé, eçé hoóde mamu eçé ki, mosjid zogói na. 8:30 dheça mosjid aiccé, imam sáb hoóde mamu eçé ki, azan dite aró 1.5 gónta asé. Eçé hañci hañci leptop félai bolla, zo. Imam sáb neladi besara zaibo hoçé. Besara éilla bura manúic. Nomaz ó sóiyi gorí fori no zane. Allah, Allah, Allah gorí ebadot gorer de. E murubbi ólore musól lagai dile no óibo bái. مروا صبيانكم بالصلاة إذا بلغوا سبعا. Rosule formadde, 7 bosór zodi fuaindore nomazor ordar goró, 10 bosór zodi fuainde nomaz no foille maro. Adi añí nomaz foitto aiyír, añár bibi kombol zabai neçi roiyé. 16, 17 bosór, 18 bosór óiye de gura utiya. Kuriyar hombolor sakor maze mobail sibi sibi boi roiyé de. Babe honodin nomaz foitto ordar no gore, sirfore ordar no gore de bái. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Háirok, añí ekkena gorí fuas, 15 minit ói zai, ekkena gorí, añí ekkena gorí zai. Ekka gorí zai, ekka thík asé. Ma hábare ki goijjé de hontú? Mato na de. Adom alaihissalam hontú tán faiyé. Tán faiyé ke saá de ki uggúa. Ki uggúa mane yar age Adom alaihissalam ar kissú deikké né? Na mato. Ibá mal uggúa naki? Ibá mal uggúa, ibá ki óiye? Allaré hoódde, Allah ibá ki? Allah hoódde, ó Adom, ibá tor bibi tolla banai de. Allaré Adome hoódde, Allah, añár bibi añálla banaile añáre di félo. Allah hoódde, ó Adom, tolla banai tui fabi, thík asé, kintu tor bibi tui faite age tottú mohór diya foribó. Ki diya foribó? Ze honó maincé bou faite ki diya foribó? Mohór ki? Adom alaihissalam ore duk goijjé né, al goijjé né, honikka? Tui ki ditam Allah? En gorí Adom alaihissalam ore Allah hoódde, e Adom, tor handanottú, tor nosolottú, tor fistanottú zaiyóre añár uggúa ahéri zamanar Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Fakhrul Ambiya, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam buli hoi nobi aibó. E nobi ibár uore tui durud corif forot dóile tor bibir mohór adai ói zaibo. Alhamdulillah, ki fori dile mohór óibo bóle de? Mato na de. Ei hísabe añára yó háfez sáb hísabe Kuran foraiyum dóri bouwore. Faribo na? Hádis corif or maze asé. Buhári corif or maze hó zagat aiccí. Rosul alaihissalam óile sáhaba keram ókkol bói asé niya, maiya uggúa siri fari aiyóre Rosul muúntu hoódde, "إني أهب نفسي لك." Ya Rasulullah, añár nofs onore heba goillám de. Mane añár ga onore gosái dilam na, añí onore neka goittó zai de, hoódde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore maiyafua uggúa aiyóre ene neka goittó sar hoór bóli, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allaye ijazot no dile neka goríbo né? Mato na de. Neka goittó age báfi sa foribó né ki no foribó? Ere fuain udún asé, kissú báfi no sa, táfi no sa. Há, buzá farla de. Maiyafua uggúa ekka gorí añci diye mottor, mobailot duiyór hotá hoiyóre ar idi bela fol ói giyói. Halaki íba yar agottu hozon ola añci hísab nai. Híyan ola fol ói neka gorí félaiye. Neka gorí 2, 3 mac ói ottóre sári félaiye. Edin ekzone sailám, ere ar RCPR ofisor maze bisar giyé de, ekzonottú 800 bou óiye de. Hoó de, 800. Háillane bou goijjé de, háilla onna bái na, íba, ere ofisot hoó de fúni de, íba tole no ói. Hoó de, no ói din uggúa nai bóle ya. Íte dúri ói giyói. Rari dúri sino na? No mato ba. Zattú zamai nai íba rari, zattú bou nai íba dúri. Íte dúri ói giyói, no bou uggúa rai no fare. Labo hangor de. Buzá faijjí né, hono buzón na de. Maiyafua uggúa Rosulor hañsé aiyóre neka goittó sar bóli, nofs heba goittó sar bóli. Rosul alaihissalame ene neka no gorér. Maiyafua íba ehónor fuañti fuañti Rosule emmikká ói giyé goi bafer. Emmikká bafer, bafer ar Sáhaba keram ódin to beci sada sida, ítattú feñs fas kissú nai. Ettór mazé sáhaba goittú uçí hoódde, "Ya Rasulullah, zawwijni iyaha in lam takun bika hajatun." Ya Rasulullah, maiyafua íba onottú gom no laile añáre di félo na. No buzóle, maiyafua íba onottú gom no laile añáre di félo. Rasulullah sallam hoódde, "Accá, thík asé, toré diyum. Tottú maiyafuare di félo, mohór tor asé na?" Hoódde, "Ya Rasulullah, ma fi illa izari haza." Ya Rasulullah, añí findí de longi añáttu añáttu kissú nai. Ki kam asé nai bóle? Toi Rasulullah sallam hoódde, "Tor longi lage to, íba findíle tui lendo óibi. Tui findíle íba lendo óibo, longi kiyólla keén tui uçá. Za, izhab faltamis walau khataman min hadidin." Rawahul Bukhari. Za, tuaiyóre uggwá luwar añti tanti loi tuai sagói za. Íba zaiyóre fakká tuai taiyóre hoódde, "Ya Rasulullah, añáre honikka kissú no de. Kissú no de," hoódde añáre. Hé, Rasulullah sallam hoódde, "Amaka shay'un minal Quran." Rawahul Bukhari. Ó sáhaba, tottú Kuranor hono ciz aiyé né, hono sura tura aiyé né? Hé, Rasulullah sallam hoódde, "Naam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Naam, ma'i suratun kaza wa suratun kaza." Ya Rasulullah, añáttu folna folna sura aiyé. Añárattú boli belattú hoó aiyé sura. No mato. Onan hoilé añí hoiyum. Honna honna. Tabbat yada, kul huwallah. Bor kul huzu. Ere bor kul huzu, cóño kul huzu, ere bosé honna dhoóñr deya. Abar in digital zomana no né, in TikTok or zomana no né, online or zomana no né, in light or power or zomana, in doloile dán bada iye asé niki? Asu Ali Mizir bor kul huzu, cóño kul huzu, aijjó aijjó no añçibo. In dunú ekku fúañti Rosulor uore nazil óiye de sura. Ere bor kul huzu, cóño kul huzu hoibar nai. Bor kul huzu hoó de ibare hoó de sura Falak, cóño kul huzu hoó de ibare hoó de sura Nas. En hoiba de aijjó de. Bor kul huzu no hoiyó. In digital zomana. Aijjó doloile dán bada serak loi bákkai de sóo de tuáñra. No buzó to, to boli gelattú hoó aiyé. No mato kaze. Sairgua inú furussot no yara moya. Ere aiyé balla de. Tin cilla añçi baade tabbat yada uzu gorí no fare de. Zaite zaite haifili mosóit. Haifili mosóit en hoó de. Aram oya. Haifili mosóit ko hoiyére. Allahu Akbar. To, eilla gorí to buli kaçot dóile, cíkat asó dóile, incállah, talebe elóm boni duniyat zai fariba, alhamdulillah. Cíka cíkit táko. Nuair buli hoi no zai no táikko. Añára Cáf Bazar ma, añár mahallar asé, eriya, añár sasa goya. Añára Cáf Bazar modorasar mahallar ma añára uggwá biyasana goijjí de. Fottí din ecáror fore, nomás foittó zadún loi boiyóre ekka ekka sura muckó goráibálla. Baade attaiya, dua kunut, ene tocóhud wagera muckó goráibálla añára faisala goijjí. Faisala goijjí de saidde ek din baade lotti, tar fordin de ecá to manúic nuaiyé. Biccác goró de, wallah billah, nuaiyé ar saidde. Hé nuaiyé ga, tui kobor loilam de, ere mone hoile sura gazri lo. Iya to gura gura fuainde to golti fordin dóri fare, iya gura fuainde kerat to din añára boi no fari. Añára kerat tuli fuainde asé de. Thík asé, ítara fordin de noór hísabe nuaiyé. Ebe dhoóñr manúic uggwá nuaiyé. Allah billah, hoó de mosjid ecá no zai, zibone no zai bái. Ki, ar guiya maincé dhoóñr manúic uggwá mani izzot gorer. Ar tu nomazor sura no din maincé fuainde hoibar niki? Ar gaye zun gozun beizzot tu zaibi niki ere? Beizzot tu nuaiyé de. Te tar fordin cúkkurbar jumat uçí añí hoi di. Onattú maf sai, aijjó tuli hono sura aziri luwa no zaibo. Dato kacco. E gora to manúic aiccé de. Nuaiyé de sura. Nuaiyér buli nuai no táikko. Cíkat táko. Cíkat táko. Cíkile talebe elóm boni duniyat zai fariba, alhamdulillah. Tóile bái o dustó ar buzurgó, inna lillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore sáhaba ibá hoó de, "Ya Rosulullah, añáttu folna folna sura aiyé." Ehón to Rosulullah formadde, "Izhab faqad zawwajtukaha bima ma'aka minal Quran." Za, tottú folna folna sura aiyé hoó de wa, inor bodolar maze maiyafua ibá añí tore neka gorai dilam, za. Tóile maiyafua ibáre mohór di de ki? Kuranor sura. Adom alaihissalame neka goijjé de ki di? Te zaba añára zi zin zani cíkai endiri. No buzo bála. Ebbe no zani de ítara hom az hom. Mexir gan óile zige ibiri gua. Mbappir gan uggúa zige ibiri faribo na? Ín age accíl de yá nái. Ek. Dui nombor, mohóror dui kisím asé, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Uggúa nokdo mohór, uggúa baikka mohór. Rosul Isláme nokdo mohór Kuran Córif diyé de, kintu baikka mohór maf no goré. Ín moulovi ókkole zane. Tók, tóile bahár hal zeén óibou, añára maiyafuain biya goitté, Adom alaihissalame biya goitté, Allah hoódde tottú boure ki diya foribó? Eén hoiyé Adom alaihissalame, "Allah, añár boure añí mohór dilam, thík asé, añár bou añáre hádiya ki dibo?" Hoiyé né? Hoiyé né? Yára decór mazé bou uggúa aindé, "Suna hodún?" Hoódde, "Thík asé, dilam, añár fuare ki dibo?" Hoó né? Hoódde, "Ó bái, ikká mone raikkó, añár fua zibálla bou anir, zar uggúattu anir, añár biyair uggúa loi, añár gán loi gór, ek dhoilla né dui dhoilla?" Eçé, eçé. Íbar gán terfal gór, añár gán, añár gán lamba 10 hát, íbar gán 10 hát, íbar gán fatáijja 7 hát, añár gán 7 hát. Íba badi 13 kezi soil, añáttu no badi. Hona hole tiañ 2 lak magódde bazi. Corom sára hotá. Eçé guda asé niki? Eçé al asé niki? Eçé dol asé niki? Eçé sóudori asé niki? Hono boitta gorí ak tak besi, hono boitta bazar sazar gín saladde maincé besara. Allahu Akbar, zerfar baf ókkole hoilla nam mukí na gorédde. Zotuk lol mosola añárar decóttu zetodin no uçé, etodin dec ín develop no óibo.